Bore da a chroeso i chi gyd i'r gwasanaeth y bore yma. Fi rydw i dal i fyny yn y gogledd yn cael ymhwyso gyda Ffit Cymru a'r dasg nesaf. Ond drwy'r dechnoleg yma, mae'n hyfryd bod fi yn gallu eich anerch chi y bore yma. A hoffwn i ddiolch i Hywel am fod mor barod i weinyddu'r Cymun y bore yma hefyd. Ond cyn i ni fynd gam ymhellach, gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefel a sanctaidd, da ni'n diolch i ti unwaith eto yn bod gallu ymgynnull yn dy enw di. Arglwydd bydd gyda ni drwy dy lan ysbryd wrth i ni fwynhau cwmni'n gilydd, ond yn fwy na hynny clywed dy air di. Arglwydd bydd yn bresennol, gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. O gadwch i ni droi at yn hemyn gyntaf. Fe ddaw yn darlleniad cyntaf ni y bore yma o'r Efengil yn ôl Marc ac i'r benod gyntaf adnoda 16 i 20. Iesu yn galw'r disgyblion cyntaf. Gadwch i ni felly wrando ar y neges. Ar ôl i Ioan gael ei roi yn y carchar, aeth Iesu i Galilea a chyhoeddi newyddion da Duw. Mae'n amser, meddai. Mae'r foment wedi dod. Mae Duw yn dod i deyrnasu. Trowch gefn ar bechod a chredu'r newyddion da. Pan oedd Iesu'n cerdded wrth Lyn Galilea, gwelodd ddau frawd, Seimon ac Andreas. Pysgotwyr oedden nhw, ac roedden nhw wrthi'n taflu'r rhwyd i'r llyn. Dewch, meddai Iesu, dilynwch fi, a gwna i chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod. Heb oedi dyma'r ddau yn gollwng i'r rhwydi a mynd ar ei ôl. Ychydig gynnes ymlaen, gwelodd Iago ac Ioan, dau fab Sebedeus. Roedden nhw wrthi'n trwsio i'r rhwydi yn eu cwch. Dyma Iesu'n ei galw nhw hefyd. A dyma nhw'n gadael eu tad Sebedeus gyda'r gweision yn y cwch a dechrau dilyn Iesu. O bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfer ni y bore yma.
Gadwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein Tad nefel a sanctaidd, da ni'n diolch i ti bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi. Mi rwyt ti yn Dduw holl a hiog, a da ni'n diolch i ti am bawb. Am bawb sydd ar dewrder i siarad yn dy enw di, i ddatgan i ffydd, ac i dystiolaethu am y bywyd newydd a roddais diddynt yng Nghrist. Am eu tystiolaeth ffyddlon, derbyn ein moliant. Diolchwn i ti am yr apostolion ac aelodau'r Eglwys Fora, wedi hanfon allan yn dystion i ti mewn byd gelyniaethus, yn dioddaf atgasedd, gwatwar ac erledigaeth. Ond, gweithaf hyn oll, yn cyhoeddi defengil gydag argyhoeddiad. Am eu tystiolaeth ffyddlon, derbyn ein moliant. Diolchwn i ti am y rhai sydd wedi gweithredu fel cenhadon ers y dyddiau hynny, ger o'i heibio sicrwydd a bywoliaeth, yn aml yn peryglu i hechyd a'i bywydau hyd yn oed. Mwyn Crist, gymaint oedd eu penderfyniad i wneud dy enw di yn hysbys. Am eu tystiolaeth ffyddlon, derbyn ein moliant. Diolchwn i ti am y rhai sy'n cyhoeddi yr efengil heddiw, nid yn unig dros y môr, ond yma yn y wlad hon. Efengylwyr, pregethwyr ac athrawon, pob un trwy weinidogaethau gwahanol yn galw pobl i ffydd, yn rhannu'r neges am dy gariad, am eu tystiolaeth ffyddlon, derbyn ein moliant. Molwn di am Gristnogion mewn manna lle maent yn gwynebu erledigaeth, eu hymroddiad nhw yn costio, eu ffydd yn cael ei phrofi i'r eithaf, ac eto yn gweithio mwyn eraill, i adnabyddiaeth a chibol o Grist. Am eu tystiolaeth nhw, derbyn ein moliant. Admolwn di am Gristnogion cyffredin fel ni, yn siarad am dy gariad, yn tystiolaethu i'w gwahaniaeth yr wyt wedi wneud yn ei bywydau, yn siarad yn y rhydd am Grist a'r rhai sydd o'i hamgylch. Am eu tystiolaeth ffyddlon, derbyn ei moliant. Ein Duw Groslon, rhoi bawb sy'n siarad ar dy ran y geiriau i'w llefaru a'r cyfla i'w dweud, ac ysbrydola ni trwy ei hesiampl. Rwy ti arglwydd wedi'n galw ni, fel nes di alw'r 4 disgyblion, fel nes di alw'r 12, fel rwy ti di galw pobl ar draws y canrifoedd. Arglwydd, rwy ti'n galw nina hefyd, i rannu yn yr hyn a wnaethos di ni, a thrwy air a gweithred fod yn llys genhadon i Grist. Fe fynnwn hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, am dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein Tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gynnes iddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch i ni barhau yn ein hoddoliad drwy ganu yn hemi nesaf.
pedwar pysgotwr. Wel, mae'r darlleniad yma yn gyfarwydd iawn i ni gyd yn dydy, ac mae'n wir mai dyma o testyn ymhregaeth gyntaf i ni. Ond beidiwch â phoeni, da chi ddim yn cael ymhregaeth gyntaf i ni y bore yma. Ond pan mae rhywun yn edrych ar y darlleniad yma, mae rhywun yn gweld rhywbeth yn wahanol yna fo o hyd. Yr hyn da ni'n sylwi ydy fod Iesu fel Crist, fel y Meseia, drwy gydol ei weinidogaeth yn gweld unigolion. Roedd o yn cwrdd â bobl yn ei sefyllfa bersonol ac neu yn ei helpu nhw, yn ei hachau nhw, neu yn deud wrthyn nhw i'w ddilyn nhw. A dyna sydd gyda ni fan hyn bod Iesu wedi dod at 4 pysgotwr ac gofyn iddyn nhw i adael popeth ar ôl ac i'w ddilyn nhw. Mae Luc yn deud wrthyn ni fod Iesu wedi gweld 2 gwch yn sefyll wrth y lan. Yr oedd pysgotwyr wedi dod allan ohonyn nhw ac yr oedd nhw yn golchi ei rhwyda. Maen nhw wedi bod yn pysgota drwy'r nos heb ddal dim. Rhaid o golchi'r rhwydi a'i golchi i sychu neu fyddan nhw'n pedru ac yn rhwygo. Busnas oedd pysgota ynde, ac roedd y 4, Seimon a'i frawd Andreas, ynghyd a 2 fab Sebadeus, Iago ac Ioan, yn bartneriaid. Does dim ysgoi i'r newyddion yn ystod 2 ddiwrnod diwethaf, oherwydd wrth gwrs mae'r coroni wedi digwydd ac bellach brenin Charles sydd ganddo ni. Ond boed chi'n dilyn y coroni neu beidio, boed chi yn frenhinwyr neu beidio, yr hyn sydd di'n haro i o'r gwasanaeth o'i mae lwtwrgu y coroni gyda'r eglwys yn Lloegr yw called to serve, galwad i wasanaethu. Ac mae hynny mewn gwirionadd yn dod â ni at y neges sydd gan Grist, sydd yn y darlleniad y bore yma, galwad i wasanaethu sydd yma. Y peth ydy pan da ni'n meddwl am y brenin efallai sydd yn cael galwad i wasanaethu, wel, mi rydyn ni gyd fel Cristnogion yn cael galwad i wasanaethu. Dydy hwnnw ddim yn disgyn ar un ysgwydda, mae'n disgyn ar pob un ohonan ni'n dydy. Galwad i wasanaethu ydy'n galwad Cristnogol ni. Boed hynny i ddefnyddio'n donia mewn ffordd creadigol, neu i bregethu'r gair, neu i weddio, neu i ofalu. Beth bynnag ydy'n donia ni, da ni'n cael yn galw i ddefnyddio'r donia hynny lles eglwys Iesu Grist. Pam o'n i yn yr India ac yn Ne Affrica, dyna y peth cyntaf ddwedon wrtha i, be di'r donia wyt ti wedi dod gyda ti? Be wyt ti'n gallu gyfrannu i eglwys Iesu Grist? Mae hwnna'n gallu dod fel chydig bach o sioc i bobl yn dydy. Ond, pan mae rhywun yn meddwl am y peth, mae pob un ohonan ni ar i'w ddawn penodol. Mae gen ni gyd rhywbeth i gyfrannu. Dwi wrth y modd pam ydw i'n darllen y darlleniad yma bod nhw wedi gadael popeth ar ôl. Di gadael i tad Sebadeus yn y cwch i dynnaid. A di penderfynu dilyn bod nhw wedi troi cefn yn gyfan gwbl bron o bod ar yr hyn oedden nhw'n ei wybod a mentro ynde. A'i dyna ydy bod yn ddisgybl i gamu mewn ffydd. Rhyw bythefnos yn ôl nes i ofyn i chi wrth i ni edrych ar darlleniad Iesu'n ymddangos ar lan llyn Tiberias, be ydy mentro, y gollwn, y rhwydi i ochr arall y cwch. A fe gan i sawl atebion ynghylch a be ydy mentro.
Ond yma, yr hyn sydd gyda ni ydy'r galwad bersonol i fentro hefyd ynde, i gamu mewn ffydd. I wneud yr hyn efallai sydd yn anghyfforddus, eich rhywbeth ydych chi yn ofnus gwneud. Mi roeddwn ni drost y penwythnos diwethaf wedi mynd i co-steering gyda Fit Cymru. Hynny ydy i gleimio ar y creigiau ac yna i neidio mewn i'r môr. O dyma glip i chi i atgoffa chi o'r hyn nes i. Y parchedig sy'n nesa, sydd ddim cweit mor hyderus ag oedd o ar ddechrau'r diwrnod. Rod, 3, 2, 1. Dwi'n gorfod nid o'n hen ia, achos am maint na. A maint yn o'n iawn, ond dwi'n gwybod nid o'n. Ac wrth gwrs, di Conor ddim am golli cyfle am naid i hun. Da eto cael heddiw, a gobeithio chi wedi mwynhau. Oedd e'n rili neis i gweld yn wedig gyda ti cael ei ffordd bod ti wedi gwthio o gwynebu dy ffys. I thought, no, dwi'n neud hyn, I'm doing this. So da iawn. A pawb arall yn neud job arbennig. Mae hynny ddim yn hawdd. So mae'n just dangos bod mae'n posib. Ac mae pob un fynd nawr i unio stride. Da iawn pawb. Rwy'n mewn. Wel ia, mi oedd camu drost y dibyn i mewn i'r môr yn gam anfarth. Mae pethau mynd drw'ch meddwl chi, ydw i'n mynd i fod yn saff, beth sydd yn y dŵr. Ond mae rhaid i chi gymryd cam mewn ffydd, mae rhaid i chi ymddiried yn y broses. Ac onid dyna oedd rhaid i'r pysgotwyr wneud hefyd, y 4 disgybl nath Iesu gofyn iddyn nhw i ddilyn o. Fod nhw wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Fod nhw'n ymddiried yn y broses. Fod nhw'n ymddiried fod Iesu yn mynd i ddangos y gwirionedd iddyn nhw. Fod nhw'n mynd i ymddiried fod Iesu yn athro sydd yn mynd i'w harwain nhw i wasanaethu teyrnas Iesu Grist. Weithiau, da ni'n gallu teimlo'n annigonol yn dydan. Does gyna fi'n byd i gyfrannu at eglwys Iesu Grist. Dwi'm yn gallu siarad yn gyhoeddus, dydw i ddim yn gallu darllen, dydw i ddim yn gallu pregethu, ond mae pawb ei donia gwahanol. Efallai mae cryfder o wneud panad, neu wasanaethu drwy ymweld, neu wasanaethu drwy helpu'r gymuned a ffontio gyda'r gymuned sydd yma. Mae yna gymaint o agweddau gwahanol i eglwys Iesu Grist. Lle bynnag yr ydych chi fel pobl, fod chi yn Tesco neu hyd yn oed mewn ysgol, da chi'n cynrychioli'r arglwydd Iesu Grist a'i eglwys. Mae rhaid i ni gofio hefyd, mae nid ohono ni yma'r cryfder yn dod, ond gan Iesu Grist ei hun ynddo. Mi rydw i wrth y modd gyda y benod yma gan yr Apostol Paul yn ail Corinthiaid penod 4, lle mae'n sôn am y trysor mewn llestri pridd. Ac mae adnos 7 yn deud hyn, dyma'r trysor mae Duw wedi roi i ni. Mae'n cael ei gario yno ni, sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mai o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, dim ohono ni. Ac felly trwy'r ysbryd glân, mae'r newyddion da a'n gwasanaeth ni yn cael ei ymlygu, efallai da ni'n teimlo'n annigonol. Mae rhaid i ni ymddiried yn y broses. Mae rhaid i ni ymddiried yng Nghrist. Mae rhaid i ni ymddiried yn yr ysbryd glân i'n harwain ni i wasanaethio yn ffyddlon. Ond iawn orffan gyda un bennill o cyfeithiad Linda Lockley o Have You Heard the Voice of Jesus? A fel hyn mae'n mynd,
Glywais ti'r Iesu'n galw, pawb i'w ganlyn yn ddioed. Deimlais ti holl rym ei berson yn denu thenaid at ei droed. Gwrando nawr ar ei wahoddiad, ar sain miwsig gras yn ef, gad i hedd a chybiaeth Iesu, lanwth y fron, cofleidia ef. Ac i gofleidio'r arglwydd Iesu ar ydyn ni'n gwneud, ac i'w ddilyn o yn ffyddlon, mwyn i enw. Amen. Wel, wrth i ni nasau at y fwrdd y Cymun, gadwch i ni ganu ein hymu nesaf. prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni, yw bod Crist wedi marw drosom pan oedd e'n dal yn bechaduriaid. Gyfeillio'n annwyl, os yw Duw wedi ein caru ni fel hyn, fe ddylem ni na'i garu ein gilydd. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Os ydym yn caru ein gilydd,
y mae Duw yn aros ynom, ac y mae ei gariad ef wedi ei berffeithio ynom ni. Canis felly y carodd Duw y byd, fel yr rhoddodd ei unig anedig fab, fel a choller pwy bynnag y gredo yn ddo ef, ond cael ohono fywyd tragwyddol. I ni'n ymgynnull fel teulu, a hynny ar wahoddiad yr arglwydd Iesu, ac wrth i ni gwrdd gyda'n gilydd y teulu sydd wedi gallu ymgynnull, i ni'n cofio am yr rhai sydd yn gaeth i'w cartrefu ac i gartrefu gofal, a rhai sydd mewn galar ar hyn o bryd. I ni'n meddwl am deulu Degwel Owen, yn un o gyfeillion yr eglwys ers blynyddoedd wrth gwrs. Mae'n ddrwg yn ei glywed fod Alun Roberts Jones hefyd wedi bod yn yr ysbyty yn ystod y dyddiau diwethaf yma. Mae'n dda da ni bod Alun adre ac i ni'n anfon yn cofio nato fe. Fel i ni yn cofio am aelodau eraill, i ni'n gweld colli nhw o'r cwmni, i ni'n gwybod bod llawer ohonyn nhw yn ymuno gyda ni trwy gyfrwng y Zoom, a mae dda cael eu cwmni fel ni. Ond i ni'n gwybod am rai eraill sy'n methu ymuno gyda ni hyd yn oed yn y ffordd hynny, ac i ni'n cofio yn annwyl iawn atyn nhw. I ni gyd wedi sylwi ar y ddoi gloc newydd sy'n yn y capel. Wel, un yn y capel, a'r llall yn y cyntedd. Rhoddion ni nhw i gofio'n annwyl am Sheila Jones, tîm awr coeti, ac i ni'n diolch i John Elfed a'r teulu am y rhoddion yma. Rhan o adroddiad Efengil Matthew o'r swper ola. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd, a'i roi i'r disgyblion, a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch, fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer, maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych, na dyfaf o hyn allan o hwn, ffrwyth y wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn heyrnas yn had. Ac wedi iddynt gan i emyn eithant allan i fynydd yr olewydd. Gawn ni weddio. Yn deulu o gwmpas y bwrdd, fe ddiolchwn i ti o ddiwyntad am gael bod yma i gofio ac i ddiolch ac i gyfranogi ac i gyflwyno'n hunain o'r newydd ar allor dy wasanaeth di. Diolch i ti am yn breintio ni drwy'n galw ni i ddilyn. A diolch am bob cymorth i wneud hynny gorau allwn ni dros y blynyddoedd. I ni'n cydnabod i ni fethu lawer tro. I ni'n cydnabod yn bod ni wedi siomi'n hunain heb sôn am dy siomi di. Ac eto, yn ffeileddau anmethiantau i gyd, mae dy freichiau di yn agored i'n croesawu ni, ac i estyn i ni y trigaredd a'r
maddeuant hwnnw sy'n yn galluogi ni i gychwyn o'r newydd megis ac i edrych i yfori ac i geisio gadael rhyw bethau o'n doi ar ôl a mentro o'r newydd gyda fi. Boed rhannu wrth y bwrdd y bore yma nawr a derbyn o dy rhoddion a'r rheini'n atgoffa ni o ryfeddod y gariad tuag atom. Boed i'r cyfan fod yn adnewyddiad ac yn atgyfnerthiad i bob yr un ohono ni wrth wynebu wythnos newydd, gan gofio mai disgyblion Iesu ydyn ni. Cliw yn gweddi, rho dy fendith arno ni'n deulu cynnyll a'r teulu ehangach, yr ydyn ni'n i cyflwyno i ti ac yn i cynnwys nhw yn yn gweddiau a'n calonau y munudau yma. Derbyn ni yn enw ag yn heiddiant yr Iesu. Amen. I ni'n cyfarfod ar o'r Cymun Iesu Grist. Ac yn ei enw yn gwachodd pawb sy'n caru i enw a'i achos i dderbyn o'r bara a'r gwyn cof amdano. Ewch felly ar henwch yr elfennau hyn i'r teulu sydd yn hyd. Cymerodd Iesu fara a dweud, cymerwch, bwytewch. Hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanam. Yr un modd fe gymerodd y cwpan gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, cof amdanam. Crea awydd newydd ynom o Dduw i gyflwyno'n hunain yn llwyrach i ti mewn cariad i fuddydod ac ymgysegriad. Cymorth ni gysegri'n hamser i werthfawrogi'n fwy a'i ddefnyddio i'r dibenion gorau. Cymorth ni gysegri'n dwylo i fod yn gyfrynged y dosturi at rigaredd yn y byd. Cymorth ni gysegri'n gennau i ddweud amdanat ac i dystio i werthoedd a gwirioneddau'r Efengil. Cymorth ni gysegri'n calon ac i ddwyn bob teimlad o'n heiddo o dan darglwyddiaeth di ein brenin a'n Duw. Amen. Yr emyn sy'n cloi yn gwasanaeth yw 721.
O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegru mywyd i wasanaethu Duw. Nid ei fwy neu hunan y daeth i lawr o'r ne, ei roi ei hun yn aberth dros eraill, wnaeth e fe. 721. Awn ymaith mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd mewn llawenydd. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd da, a fyddo gyda ni oll hyd byth. Amen.